Jedzą, piją, lulki palą. Tańce, hulanka, swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hej, zahola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w bok jak Basza. Hulaj, dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął 3 szczutki. Do łba przymknął 3 rureczki. Cmoknął cmok i gdańskiej wódki. Wytoczył ze łba 0,5 beczki. Wtem, gdy wódka pił z kielicha, kielich zaświtał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha. Po coś tu ku mnie zawitał? Diablik to był wódce na dnie. Istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na 2 łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A Twardowski, witam, bracie, to mówiąc bierze obcesem. Cóż to? Czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na Łysej Górze robiło dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy miały słuchać twego rymu. Ty jak 2 lata przebiegą miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy, ty czarami dręcząc piekło, a nie myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzymi się nazywa, kładę areszt na wasze ci. Twardowski ku drzwiom się kwapił, na takie dictum acerbum diabeł za kuntusz łapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć, kusa rada? Przyjdzie już nałożyć głową, Twardowski na konce wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofelu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręcij przy tym biczek z piasku, żebyś miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być szczecha, pobita nasieniem smaku. Patrz, oto na miarę ćwierczek, cal gruby, długi czy cale. W każde z makowych ziareczek wbijmy 3 takie brantale. Mefistofel duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, potem bis. Bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotu, wstępa, galopuje kusa, patrzy, aż i gmak już gotów. No, wygrałeś, panie bisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie. A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, a zimny pod na nim bije, lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, ocząc się, bum, parsknął raźnie. Teraz już jest w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnie. Jeszcze jedno będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrza i oto jest kobieta. Moja żona, czka Twardowska. Ja na rogu Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie.
Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki, niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.